kita, isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Iti lubong dagiti insekto. Tampo kita ngal daw iti panakigasangga ti mortal a hero. Dito'y drama ana paulwan. Alipugpug! Ay, ito yan ti panganan ta. Nalaka ti makan ditoy. Wan apong, nagduduma matila ko da amakan. Anda dadakkel at tinapay. Anda nabalkot iti bulong ti saba. Ken adda maikarkarga iti basi tapinggan. Hatik, day tay bagbaga madakkel at tinapay. Ay, suman met day ta na balkot. Ken Miss, salad dagiti maikarkarga iti platito. Anya ti kayat mo kanan. Agorder kalatan iti kanam apong. Ay mga anak iti inapoy. Dito itabangir nga order. Patudok! Patudok! Agpatudok kayo, ama! Baliktad sa! Hangam! Saan nga taas ika kumati agpatudok? Apong, di rabakan day ta babae. Ay dispensaran nak adik. Ngam anya ya day bagbagam patudok! Agas day ti atudok, ama! Ay, agas gayam. Ayan ti pagtudok ngay. Daytoy o! Siripem! Ay uyukan mo't day ta adda iti basit akahon nga abot-abot. Wen! We, No adda na sakit apaset ti bagim, kas kumano adda rayo, ma'am, agpasilod ka lang dito uyukan ko. Maagasan nun ti rayo, ma'am. anya! Sa bali mo't ngagas day ta. Padasam ama! Epektibo! Nangalaan nyo mat nga iti uyukan kabsat. Ken apay nga amuyo ang makaagas ti silod na. Secret! Di mo ibaga? Siyempre, racket ko daytoy. Apay nga ibagak. Ang mga tumulad kayo. Di awan ton ti makwarta, tamakiinnagaw kayon ton iti pasyente. Kunaklanog pasilod ka iti uyukan itayin apong. Darigat ti bastag talat iti pada a tao. Pudno day ta apong. Oray no podno ama kagas ti silod jay uyukan. Saan tayo ama ibaga? No anyan to pay ti epekto na. Kalpasan ti manungal dawan no bulan. Talaga asigurista ka na apong ha. Masapul Tauray kastoy alakla kayo danakon. Jak paila nalipatan ti adu apadas ko. Idi maikadwa agubat ti sangalubungan. Malagip yuman idi kabambanwagan yun apong. Ay sos! Nakalibro iti utak ko dagiti pasamak idi apanawen. Ado idi tinataya na baybayonita. Ay ginasot idi ti bunagan mi abangkay. Ngay pulasit iti nalawang abot. Apong? Ado ti maman-mandaran nga agkali iti nalawang abot. Nga uray agkakapsot dan. Gapo iti nakaro apan nakaparparigat da. Ken nakaro abisin. Ket dagijay nga agkalkali. Isudan tumetlangan ti may pulasit iti kinalida nga abot. Talaga naranggas ti tao. Awan asi iti dagiti soldado ahapon. Ket dagiti matdaddo maidi a kapadak a Pilipino. Ay na nagano ti nagtraidor. Ket isudat ti ad-adda maman-mandaran amang parparigat metlaang kada kami balod iti gubat. Idi kwan. Rinibo ide dagiti makunkuna prisoners of war. Uno, PAW. Balod iti gubat kunak manlaangan. Ket may sak idi kadakwada apo. Di nakakaasi kayo umat ang arod apong. Wala. Ado ti saan anak kalasat ken patay. Gaputan nagsakit da. Natay met iti bisen dagiti dadduma. Ken dagiti dadduma. Natay gapo iti nakaro apan nakaparparigat da iti ima dagiti hapon. Naimbag ta saan ka nagsakit idi apong. Nadiskarti ak atao. Nasirib da ito'y apo.
Uray sirib sinisikap Idi kwan, Hindi damo. Naging sasakitak. Siguro. Talaga agasat ko ti makalasat. Tasyak mo't idin. Ti may saan napili akadwa day di opisyal. Anaposgan amang kita. No sa dino ti pakaikalyan dagiti matay abalod. Siyak idi ti para irwar. Ken para waras kadagiti pala kas kada bareta. Nga usaren dagiti agkali iti nalawa nga abot. Nga agpaay atanem. naistorya mo dahil ta kanyak apong. Kaya't kumanan adenggan. Saan ama kauma denggen ti istorya? Maipapan idi gubat apok. Sa anak mo't ama umangagis istorya. Basta adag dengeg. Naidumduma ti padas yu apong. Nagbalin paya regular amayan adal kadagiti eskwela. Ti istorya maipapan idi gubgubat. Ket siyak idi. Ti may sa kinonsulta dagiti nasisirib. Anagisurat iti na ilibro. Apakasaritaan ti pagilyan. Nasirib kayo apong. Talaga Tano sa anak masirip. Awanak ko may takad kadwam. Amom. Nakamamak iti. Agkulayaw ti unag ko. Tunggal yawat ko dagiti pala. Bareta. Ken piko. Wano gabyon. Kadagiti Gusto na apong. Ha? Isardeng niyo pa iti agistorya. Agsublita pa iti tsindaan. Takitaan ta no da pa iti agpaspasyar amang ibagbaga iti patudok. Apay. Agpatudok kak apong. Agpatudok ka, Barok? Nana, sige. Irwar mo day tauyukan mo. Ipasilid mong titakyag ko. Sige. Makitak ti mata dagita nakapupok na uyukan. Agrimlimit da. Maawatak ti kayat da ngay baga. Puyutak ida. Apaman ang malukatan ti ayanda. Oh, isarang mo, day tatakyag mo. Ipasilod na ko, nana. Puyutak. Apaman ang masilodan na ti uyukan. Ha? Nakabulo! Nakabulo sa nagito ko yan! Ay! Ang sukli kayo! Di man lang nakadlaw jay babae a pinuyutam. Dagi jay taraken na. Ngun apong. Ket dayjay. Nakalapsot dan. Ket nakabulos da aminen. Ha? Anya dayjay? Ay, bunggoy ti uyokan, apok. Amuda ti ayanta apong. Ay, apok. Ay, Sumrek ta iti lubong dagiti insekto. At lumakasarita ta ida. Kaya't kung amuan. Noan niya ti pakariribukan da. sano ang makastrakta? Agkidam ka apong. Ha? Into nagmulagat ka. Makasarita tantong dagiti aming nga insekto. Diag kidam. Alipugpog! Ay, apok. Nagpintasan ti makita itag law-law. Nagado asab-sabong. Pasig a berde ti makita. Dito lang ti pakakitaan ka dagiti berde apong. Iso ang mapantag pasyar. Pagpasyaran ta. Ipasyar kayo, gagayim ko. Ha? Ayan tinagsao. Ay ti man ni apong. Nagdiso iti abaga. Ha? Uyokan? Uwe. Siyak tinagsao. Agyaman ka na kayo. Sige uyukan. Ipasyar na kami nga roden. Siyak gayam ni Jolly. Jolly gayam tinagan mo. O sige Jolly. Ipasyar da kami. Muray lalakay kayo. Ipasyar kayo. Ay, sti. Saan ka pa'y gayam alakay, kulas? Ubing ngamin dagiti kagayam ko. Kay kayatak dagiti ubing. Iswa kay kayat pumatida. Sige. Ipasyar na kami nga roden Jolly. At damat kastoy iti lubong yu Jolly. Ay sus. Haytik kami muta. Nahaytik kami pa ingam dagiti tao.
Nagpalastuga. Penginyig na kami ditoy. Balukat at screen. At da kahit kung ay pabuya ka na kayo, iti PowerPoint me. Anya? May baglakit din. Tawan ni Apong Bubod ita ditoy. PowerPoint, ipagbuyaan tayo. Ipabuyak no anya ter aramidan dagiti naranggas at tao kada kami. Operator! Ilukat mon, tipabuya! Tada bisita tayo ngagbuya! Sige, gawta mo data. Subat na yun! Wan! Oh, adaytang! Nagangtakon tinarapat nga arutang! Sige, umuli kayo na Bing. Kitaan nyo, tadi mahukas dagiti na igalot asako. Abayon ka dagiti sigad nyo. Akkalin nyo amin dagita balay ti uyukan. Ket ikargayo ka dagita bag. Nako kan dagiti uyukan iti balayda! Agkumot kayon! Tapno saan da kayo asiludan kakadwa! Agkumot kayo! Bro, inidepan ti operator ti pabuya. Anya tinakitam kulas. Dagiti agal-ala iti diro ti uyokan. Ha? Adda ka matgayaman dita. Hey, Kas nakita mat, naranggas da. Alaan da lang arudan dagiti di Rumi. Patayin da kami pay. ha? Naranggas dagiti tao. Dayta ka diti parikot yo. Wen, nadagsan ti parikot me. Patayin da kami. Idinto tapakairanudan da kami mat. Talaga pa kay ranodan da kayo dagiti tao, jali. Hagasan. Ado ti pakausaran ti puro adiroyo. Ngam saan da kami akasyan. Saan da mapanunot. Ano maibos kami. Awan ton ti agpatawad iti diro akasapulan da. Anya nga ro ti aramiden mi, Jali. Sikati mangibaga. Saan kami anaranggas? Agsilod kami lang mat kadagiti tao amang ranggas kada kami. No kasta? Mamati kayo matlang nga dadagiti na imbag a tao. Amang sakit kada kayo? Mamati kami iti dayta. Gaputa dadagiti tattao amayat amang aywan itikas kada kami. Wan. Adaytan agtartarakan iti kaskada kayo. Pakairan ranudan da iti hosto. Ngam saan miya may lasin no asino dagiti na imbag. Ganda kas a tao. Isu ano adag panggap amang kibur iti balay mi. Siludan mi da. Ket paturay mi pay iti uray agkabibaw dagiti bibigda. Agrikap dagiti matada. Ken bumsog pay iti buksit ti daduma. Gunggunada Anya nga rod ti kayat mong aramidan mi. Mitingek dagiti padak nga insikto. Nang runa dagiti kakabsat mi nga alig. Alumpipinig. Ken karaman dagiti alimbuboyog. Ken alimbayungan. Ay, karaman pa'y ngayam, da akot-akot, Sige. Urain mi nga rod amalpas ti meeting yo, Jali. Wen, kit bayat ti panaguray yo. Pag meriendaan da kayo ititlog mi, kan uminom kayo mat itidirumi, naimas ti pamerienda kada kayo, At datayo dito kabakiran. Ay nga rod apon. Urain kayo dagiti tattao ang nabuyat tayo iti PowerPoint da. Ay, umay da nga ta ditoy. Ni Jali. Dandanitan dagiti lookout mi. Look out! Ha? Lookout ko nami iti mapanagsisim, kadagiti tawa amang sup kada kami. Ispya? Wan! Ispya mo ti awag mi. Iti tao ama ibabaon amang wanawan iti kabusor iti gubat. Win. At dadagiti kadwami, aday tati agamda iti grupo. Mapandagis piya, Hey, at niya ligaki. Oh, anyat madamag aligaki. At da ka di umay dito yung kabusor. Aduda! Aday kanda! Pagsurod! Pagsurod! Kasta. Sige, ibagampay no anya tidaddo mga intugot da. Ado, tidadak kalabag na inubada!
At kapay na ko ba, itinalokot nga ikaman. Ay, umiyanda nga ron dito yung kabakiran. Aduda! Ni. Di kang sangit Este manang nagititlog kayo. Kasi kayo, anagururnong ititumbog. Pinagtutong na sapsapog. Ngamita na nakaitlog kayo amin at paksyatun na kayo. Di ka nagsangit, aligaki. Addan mang salakdib ka na tayo. Ikan tayo iti pagnakman dagiti narangga sa tattao. Baban iti tulong dagito yasa nga ili tayo. At ito, nakaaron tayo niti pagipasgadan kadag iti pagsuob nga arutang. Nagdadakkel dagiti matangtangad tayo abalay ti uyukan. Nadiro lakit di dagitan. Sigurado na ita. Ala, ipasgad yun dagita na repet nga arutang. Gat idurudur yun iti balay ti uyukan. Agsagaan na kayo matan. Na kayo ang manghuli. Ala, umuli kayon! Ha? Kunapak mo sa dagiti uyukan. Saan na ba'y matano sa uban? Apa nga? Jesus! Iyok radyo na gini plastik kapag kumot! Ay! Anay! Anay! Ay! Anay! Ay! Inapumol na kayong dagiti uyukan! O anya, ti makunayo kakabsat, sumusuob iti uyokan. Tandanisan kayo ang makita. Nagkapot ang nagiti mata. Nagkabibawat ang tisubil ko. Nagkabibaw matandi subil ko. Salbag kayo. Pinili nyo sabat, nagitin ang silod ka na kami. May sak aganggan na a prinsipe. Kat siyak ti agbalin agwardya. Pabor ka dagiti uyukan. Sino ka? Nagaaribungbungan da kayo asiniludan dagiti uyukan. Tapno agbalin kayo aliksyon kadagiti padayo a tao. Awan manak na kamyo. Pakairan ranudan yung mat dagiti diro kan itlog da. Ngam apa anas kan asuuban yu ida. Ket adu ti matay kadakwada. Naranggas kayo iti padayo anabiyag. Kasadagaron na maalami dagiti diruda. No saan ni mat asuuban nida. Prinsipe Agilos, di mo ibagbagano anya taramidan da. Makamudan. Basta saan da kami adangran. Di ore alaan da amin adi Romy. Basta saan da kami adangran. Oh. Nabata ti imbaga ni Jolly. Uray alaan nyo amin adiroda. Basta saan nyo idaadangran. Saan da na paidam? Iso arumbang laagay yaman nyo ida. Saan ket adangran nyo ida? Wanya, nalawag? Kakabsat ko at tao? Ditan gagayem, tinagibusan, titampok na istorya itangal daw. Iti pan nakigasang-gasa ti mortal a hero. Dito'y drama Anapauluan. Alipongpong! Insurat para iti radyo ni Lady Astudillo Aquino. Ganiti direksyon, Kirby Riliera. Sound effects, Jun Rebutazo. Musika and computer recording technician, Mark Molat. Isagsagot ka na kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. Alipongpong!